Consa goibh a cháirdes fáilte roimh an sogrí Páirc Lúthchleasa ard Mhacha agur Cluiche Ceannais chun Mhic Cionnaith le Muineachán na gcuine na curtha Tír Eoghain. Tá ihe all na gcuine san ard Mhacha agur Cluiche caide céigúte anna uair níl pogaithe san áit. Is slú beag deas tríéis tachtaiste chun feidir an dá iarrainn sa gcuilig ar a churna bhóchain sa le hosnaíonn an tránasisiúnta an tachtain. Shochuin. Charlie Vernon had heaven sa bus go Tráchtaireacht. Charlie, Muineachán V Tír Eoghain with the Tús Cluiche. Yeah, tá mig súil leis an Cluiche is leir na form ha amnithe making hart goil sé dé riar faoi ag ghlacu an corn seochanacht ó hí bheile le form Muineachán tá sé ag tuairt seansig na buchaí óga go háirithe na tosaithe so bes simú le feice. Bes sé simúil cínte agus an gort caide an Páirc an chuma ar an barcs cahamid súil níos ar fuair Muineachán sé seo fuair an séams Macanéní. Tá cnámh droma anna leidir Tá Rory Began ar an mínte acha trí agus a sé hanna dethracha drú agus Ryan Wiley. Ryan an captain na fáin. Sa láirthart Berto óg deise áilt go Niall Currans agus Barry McBennett. Sna tosathe san a roiist hanna fear múra ar an mínte. Ach deisiúnta é seo tus na leadna eile agus an tránasisiúnta tus nó an tachan se caite. Istíigh na cuiní hí min Astú Bháin, go Conor McCarthy stígan á Jason Irwin, agus a chuine eile ha Philip Donnelly. For Tír Eoghain mar seas mar luig Charlie ha Mickey Hartrish for an leidir rounúth cíimre sin go Niall Morgan sa bhaide, agus ósa chóir give ritrí go Ronan McAnee. Tiernan McCann gan áras anna ha hí far go nútáilta macht ar núnsaí é siúd a givre seach, agus a Conan grúgan a givre na imnóir Hartrish imar goma le gá cluiche nuas. Na tosathe an son cíimre go Astú déarnach dinte Níl Ronan McHugh iver 30 round. Na tosna mar se stigan na háitiúd na Ronan O'Neill far goil anna form a gé láthar na huire agus é scroil pointí agus boidí ó dilse ar an panel. Agus bhí séanas Charlie Mhacha ar an ngort sa le hosig an Cluiche agus sé seo an feartha gimar dain séir do Tír Eoghain Charlie sé seo Frank Burns. Yeah, is tosaí anna dainseach agus bhí sé gimmar sa gibhar a sé an nuirí sa críomh ach is féidir leis an fear seo bheith gimmart átar bí ar an Páirc fuair sé cool agus ceir coolín ar an sa tlíthe dearnach an sin. Agus sciban an bheith gimmart an éan an fear sin agus tá sé anna gista agus tá na skillna le aige. Agus captain na fáinne do Muineachán Ryan Wiley's anna haíige. Tá na haíige agus tá sé gimmart rinne híon ar fearna bliantaí agus ag marcail chun memory as far sa tír ahan seachtain so bevrá leis gol ar an onsaí nar an siad an seans agus tá sé bhrabal a scórnail cumáid. Agus Tír Eoghain gan áras chomá nach go agus sé seo na pingin feice goin agus Ciarán Brannigan fearón dún ha a man na fadóige as cíimid an farsa ivre dói Ciarán McGeary. Begrach leis a bheith an fear seo bheith a captain a fuair an faoi as a héan ar a winsead an críomh eile ar an couple of bliana ó hin agus an cinneal nicknametar ar na geezer so tá sé anna díirthe ar a féil agus tá na muintir Tír Eoghain ag dúil le rudaí móra as an fear seo. Far mór cuma ach léir ha sé trééis a Jim agus son ag gihar a dó do Muineachán ná Colin Walsh. Colin Walsh far bhfuil couple ile réalt ige agus far bhfuil go leor taithí ige cumáid agus cosantóir an céad scoil ach be sé gruthach an achtas dothe. Mar sóilí ar fad ha sé fuair ar fud an tír ar fad agus bhí séanas Charlie a muthar an ngort bhí mar cabhsúil ar an féir agus tá sé ag reo a chanis seo chuin rán na bhíana gan second storms cahamid súil ar as commandment súil ar an Páirc immerthe mar ha mín na búrtha mainte níos fuire an sa go me sé dain séireach an maith an son agus an dá ar an áidealah go rárán na bhíon na honadaí a mecht an ngort í réon deabhartha agus an isis ar an slua seasamh agus beag árán na bhíon na gin.
Slú úntaach agus Charlie bhí tusa gimmart sa cluasa an bhíonn se caiitin ar dimmer Tír Eoghain agus ard bhacha le chéile an réiteoir Ciarán Brannigan ní raibh an tá libse an lás nach slú úntaach go bh lásan agus rísteil inniuh. Yeah, slú más ar mór agus bis it lig ag siúil go mór san tlíthe seo an rud a bhhain tú le Tírónnig an am seo den phléig go háirithe bíonn siad gcónaí anna aclaí ar fad agus bis de géirí an cinneal tús mai a leis an bblion a gcónaí agus tan corn seo brúte acu chud mhór ama th na 10 bliana nuas. Seo an éanú bblion déag as a chéile go Tír Eoghain treis an cluiche Ceannais a thrisint ach an trá náisiúnta tá snú an tachan chuin agus neidir bhuiite sinna cúlaig na Muineachán í sanna bheith le gaiileh agus Tír Eoghain a tuairtaigh ar an bhí go baile mar gan áirsaí anna bhuaigh Tír Eoghain ard bhacha an amasa bblion se caite agus an chéad deir seachtaine ó éileo síos go ciileáine agus de chailedar a gine Ciaraí. Mar se Táid Olaf le meachtan sa an líróid de cosa Ciarán Brannigan agus a se ag sacrú an úr a dóir cín tú go se Olaf le meacht Berta Coránach near chéile lá a thuirt siad san Niall Cairns agus grúgan cúpla gúile a thuirtacha a chéile líróid catanáid ag Brannigan. Grúgan a chur doran leis a sé buite go frist Conor Cuán agus Tír Eoghain imnóirí meach siar chun meach chun tosaigh Tiernan McCann be an tain fear bhí taobh suas mar a gansaíar níor bheith an fuachtar níor bhreise nachra ag seo chun Tír Eoghain an útamáil leis an íróid Piúcha suas go dastant go díal ag Philip Donnelly agus Muineachán meachna núnsaí Robbie McAllister stoppanse dúrise fé na faointí níonig pass áilinse an íróid drochfasach ní féile Mac Bennett ní roid fiúcha suas an dálamh agus kicks ar bug buite ag Michael O'Neill fear ard bhó go grúgan pass láimh ní éon spéis go ní roid i chicáil isteach agus fear sa bhreis hir ag Muineachán a sé buite ag Kerr Daniel Kerr chaid das pass all in buite isteach buite go hard ag Frank Burns go mar caint fe agus é mithe chléimhí níos mó amagán ná mar cheapse Charlie. Bhí agus bhí sé gcineal ar an cos léin sin nach bhí sin an pás anamhaid go isteach thuige an sin nach fuair sé cineal spáisian just cineal snatch a bhí an. Chéad roicinn ar Conor Ford a sé stiganáid began. Bhí Jouwer sé tuairt féin kickamach agus kickamach deas builtige agus é buite on Desi Ward go mas an air. Bhí Bert Taibhstig ag Muineachán ní léon im nóir sa bhreis hir Tír Eoghain chuid sásta amach fear ar air ag seo chuin Walsh Colin Walsh agus a sé gortathe an rútín clé stáil an gortaige a sé sínte agus níte ag gáirí an nachar agus Tír Eoghain amachtar an úsaí mar seo im nóir sa bhreis ag Tír Eoghain tuigeann Tiernan McCann seo as deabhar tríd lá a ghirt builtisteach clíhánach drochfas ó Tiernan McCann agus an mark an áir sinní an rial nua sin fágur héad Brannigan an adóg agus thóg sé tamlar ar fad taíáid an rialt san seo chuin Mac Bennett is a Colin Walsh fós sínte ní roid kickáilt a chuin cín go das ag Desi Ward Doran núsáid a chuig Carey fear an bho builte isteach ísil a dro Keith McEnany builte ag McEnany siar a dro Donnelly ní thuair sé fé na faointe sa sé dridim dro an cuine ceann daintéach builte ag dro McCarthy Can McCarthy bé bír de léim agus an Mark Leite ag seo cad a gceiste gom níor séad a chéad na dó go bouta san an a ruúthar ó McGeary Rugan fear sa bhreis an a fas ó Michael O'Neill agus an isis seo chun Tír Eoghain gan áir san im nóir sa bhreis an fós go mar Colin Walsh fós sínte seo chun Burns ceann na bháin chur leataíomh aige cúpla céim goitige builte thar seo hólainn agus an chéad scór feicimhin ó Frank Burns. Sin scór intach an sin just tháinig sé tríd an lár agus fuair sé an darna seansún tlíthe seo agus ghlac sé go slachúir. Tá Walsh i gol as an Páirc an isis. Agus spéisiúil go dtí sa
Charlie an plan haig Tír Eoghain ná ní roid úmpar chofad le beidir dadslach agus an pass ísisiil clíhánach isteach a dro Frank Burns. Aita sé géirí an spásin a crothú tíbastí agus an sinna líthid a thuirteteach. Agus dibrí sé just an dair a bhain sé trélas. Sinné Colin Welch is cíimeadh cad a tharla Cuán súile an cos clé a sé sin peanmhar agus níocha sé sin ar bhatha súlim nach choleannach na teanáin beidir is nach choleann cnáb nó domáiste cnáibh dinteige. Níoreach sé sin ro bhatha nachar I gomach deasa le ford agus an gháil san air. Muineachán. Bogan na caiide go deas, Danley. Ach mar Ionad chud fáin in ar búid lá na Páirc a tein siad sir saols agus ní bhléon spéis go nach an tosig. Páirc cínan inis. Ríist leithíocht a ré há taimhsteig. Nis caiid clíhánach tiit sé isteach lámh Morgan. Agus ní an plan na gibriúdóibh go fáil. Tá sé luáfach. Agus seochuin, Tír Eoghain. Nach an tosig go ríisteile. Grúgan na mhuiliú rudaí. A colm Cavanagh isteig ifar 16 de Tír Eoghain. Agus seochuin Grúgan. Hit Conor Myler. Agus Muineachán duine go má Tír Eoghain a chumad am go dísa ach Tír Eoghain treis barna imsú fé ró. Agus a ríisteile dinta go maithig Michael O'Neill. Fear ardmhó, buailte, clíhánach a ríisteile níor dimig éineo. Tír Eoghain an áirde. Bhíon fantáiste an nimmerte Ciarán Brannigan a stáilm. An Aislinn. Sean líthir ard ar is. Is teach go dtína landthosaí tá Muineachán tá ceir duna dhéag tíobh den líthroid inis agus níl tosaí a bhhain feigthe is suas na parca. So tá sé géirí duine an spáistin a dridiú amach do Tír Eoghain. Agus Robbie McAllister tá sínte fuair sé droch buile ó Drew Wiley. Dúmig Drew an áir leis an doran. Agus dairig leis Robbie McAllister a bhuaile. Agus seo Seamus McInerney há sé tréis fille. Nadidir bhfuil mór an fáilm again nó cad a dálam sé is an leanam mid roiig sin chórás a rééis mar Tír Eoghain gimmar roiig a chá sé spéisiúil gur il Seamus McInerney mar bhaine stóir ar Muineachán. Malachi O'Rourke an áras a bhí ann. Agus líon an a bhaile Muineachán. Michael O'Neill go McCann. Colm Cavanagh, Colm. Dí McGeary. Ciar McGeary spás aige. Ní roiid tapált aige Joe Tiernan. Agus Siarlo agus ní mór an foiir sa chluthas a go dísa. Agus trúr déag té fear den gaiid ag Muineachán. Tír Eoghain bra fáinach mar bhíonn siad a gánaí. Ag compórlach ar an gaiid. Siarlo, fear go leanna eicáilach go dísa Michael O'Neill. Trasna Jerón O'Neill. Naisce O'Neill, tuair fé na faointe héananig. Agus an tarna faointe feite agus sin anna ragra ar an cosint bhí a dhéanamh Muineachán. Sin scór anna mai agus sin an freigar don cinneal choras cosintach sin na scór na a heil an lína 10 sin. Seachnám methe mar sé an ardhacha agus tá Tír Eoghain rá faointe chun tosaigh agus Muineachán nach bert taimhsteig. Agus bert a aire agus anna bharcáil ó Ronan McNamee agus anna cuma anna chumpórlach ar fad ar cosantóirí Tír Eoghain. Agus seochuin Ciar McGeary. Siar leis go dtí McNamee a ríist. Ronan McNamee lena chitóg. Fós amacht chun cí leis ní roid. Agus inis. Seochuin Myler, Conor Myler, a McNamee taobh leis an eis agus níarg leis ní roid ach machtú ar chéadíireacht. Ach ní léine chun tosaigh ag Muineachán mar ní léon buil an mar se den siún saí le dearmh. Agus Colm Cavanagh ar Myler a dí agus buile sa chuigean áilte go Wiley. Muineachán ar nón saí. Seochuin Michael Paul O'Dowd. Him leis géalach Kieran Duffy. Tá Duffy isteig hána sé isteach an áid. Colin Walsh. Páirc Keenan. Trasna ag Desi Ward.
In en faoin time sé Muineachán Gadisa. Donnelly. Count Ishel, Dain Sherach, Joe McCarthy. But Ceannais, Harris, a hole when a hair point time sé Muineachán Tá. Agus bhí sé sin slachar goma ag fear Muineachán Spéisian Shane Carey. Cis sé sin de dhíthach agus. Tá sé go bheith Jackar le chun Muineachán na scóráile nach, mar tá sé go níl sé tuairt chuidhór takeíach teag na tosaithe, tá sé Daniel suas an sin. Idir fada bogus suas na Páirc le chéile. Burns buitige, líg sé greiseach an roiid a feasáileach níor dhéin. Fósaige I gíre Elú nó Conor Boyle. Boyle fnach leis. Grúgan. Trasna jo Colm Cavna, Colm Guile. Pucaige the Drew Wiley. Stach sa chuoine leis. Agus seo chuoin. Daniel Kerr, Lurgachiad, Pointer, Buitige, Dasaige agus Tíreacht. Clever Stigus, Anna Pointer, follow Daniel Kerr. An Fincher mai agus de lad ógatá ag teachtas teach agus far nuas tá furan trón seo tá sé ag glaú a seansan an sin. Just as an líthid an sin bhí Cavan agus Wiley ag go an lic le chléile. Crachnéir a chéile rís Peter. Chéile sin é. Kerr an broig. Ben héalcha hoscate nu an broig titte da chuis. Agus ní ná nach bhfuil an broig titte da chuis. I chásta Kieran Brannigan immert raig. Slígant an cluthe leanún raig. Brannigan nisise meach de cainte le Kerr. Fescint bhfuil gachrad carcileor. Seacá bhfuil an rútín carcileor in ish. Lars Lámúir Páirc a chróca go maireach. Lámúir na glob. Betas nóid leis na Cumáin an dús Páirc na Seamróga, Baile Héal. A gine Burras O'Lee. Agus an gnáras Kilchú. Agus Curfin tóir an tríú créibh as I chéile. Agus seo an fear mór híróin agus blian eile a chur isteach aige. Agus anna bheasaige an go mórtasa Charlieach mar luas an bblionse caite chaildar gan I ciúí sa chéad baltad an trá. An ginse úte níos tochtaí a buchaint a gin bhí an tachan chuin. Leis sin é, bheith sé de géirí olbhachain a dhéanamh don sré agus tá sé bheith ar níos táhachtaí am léana ná mar a riú an sré. Colm Cavan amach náideach do bhuaileach an íróid. Mechanis fiachar se ha cethir do híróin a ri chun tosig duinecha na Conor Myler. Tír McCann fós leis a chan na chosin ó Muineachán agus amach. Inis leo smachta go das Grúgan timppel Scruggle Michael Paul O'Dowd ach Muineachán. A dunneh go maith go dtí an áit sa an gáirt agus seo hen áit go na decreachtaí man í le góin imreoirí taimhstig. Siar le Michael Paul O'Dowd. Agus an decreach ná go 40 tí fíor an gaid ag tíróin. Agus ha Muineachán áilt annaíachar an bharna aimsú nó an Paula Eshkint. Ní charín ar nachholach duine bháin ar imman an Carnóga gut. Agus Colm Cavna CEO sa gáir amach spráil leis an Rolson. Spráil go chéin an Rolson ar nach gáil a déan duine bharcáil. Sfiachar seo Muineachán treis meach siar trocha méadar nó mar sin. Nis an caid builte isteach sciúrasí níonig. Dinta go deasig McNamee an na chosan sin rá í roid as a chéile go mrón an McNamee treis a bhuachint. Agus nis Colm Cavna trosló go bra fada aige Ceannais gurí McGeary drochfas an McGeary ach bhí an bhantáiste bhí rá bhantáiste an stáilim agus a cuma an Lloyd nach chuil Charlie ar lehéadí Kieran McGeary an son as ha neachta carú leis. Is leir an obair tá John acu a rihan Gabriel an sin agus méile an seo go mai anna láidir ar an léthroid. Buitisteach go das Burns buitige ag gimmert a ról Cathal McShane char go leancha cainte fé agus é dul gur tríal ó Yasan Astráil Muineachán sin an léthroid mí ceart a run O'Neill an sin an Cionnaith in éan Drew Wiley. I Puin imróí go ráile líróid arda gona Drew Wiley. Líróid builte go das Frabsí go das chomad a Robbie McAllister Robbie a feire Beléin a taimhstig. Builteach a roi stelle Rona McNamee chur doran leis an íróid. Agus é builte a roi ag tíróid ha fear sair so seo chuin McGeary. Deach sé KV teamplayer. Agus a Ian Riley Ryan go maith. Nis
deis go machtar fiún sí a ha currents tuair fin a faointe héananig lagíarach cartas céile ach Macnamí a chur deire le glúiseacht immer Muineachán Kieran McCann go hálam bheáil a fear an fersan slí go te cho cúmpárdach ar a gaiid is pass all-in ó Colm Kavanagh agus bín gramú leisciúil ó McBennett. So just like Harker or Muineachán na goal ar an onsaí an sin just tan tin líthroid go má agus níl mór an seansing na lína land tosaithe spása éil na seansa crothú go háirithe an iad an cosintúr commáis atá Rona Macnamí is a leithe so tá sé Harbh Jackart na lína land tosaithe Muineachán an dóid an bhfuil siad a gimmert. Burns Well Grimer ní roid Schlas céim deasach ní féile sé lú ó Conor Boyle Siar leis go O'Neill puinte go O'Neill as é buailte trasnadro Conor Cuán Conor Dúir sé fin na faointe sé seo David Mulgrew Grugan go O'Neill mar bhís rá puinte bháin a get titanse smacht ge fós ar an chaid a neartúntaach O'Neill a cha sé caiilteige agus í mórán a bhain séir baintach le Muineachán ar friún síos a chluthe go dísa agus níl fós agus locha creidúnta dro tíróin a smachtatha go a trúr a fnach siar a gcónaí mar haid imeachta ar an ónsaí a ragla na hagla go léon friún saí nach go léon barna taifír Seo McCarthy Passáilta siar skill na sacr McAllister áardach Conor McCarthy tras na ghirt passáilin I dro Niall Kearns Gúirí Kearns fé faointe níonig agus gúile bra tucad a Boyle McAllister droch fas ó McAllister ní acaise raibh Mailer in na bhlach agus fioch ar an difriocht an luas goil Mailer a ri agus seo hen daint séirnis mar ní rág Muineachán aon lena sa bhreis hir búilte go tapig a dawer heroin agus bei kick sé right down the meg ní bheith réitor scuil leis an immert sé búilte as go das hí Muineachán go má agus an isis deise go meachta an fiúún saí ach níle róhan imróí mach an tosig ag Muineachán an numcha gansaí darug hir an agus an isis has spás ag McAllister Hastíúig ní roid a kickáil ach ní hastíúig ní roid a chailúint ag an am céanna mar dhéinte ó ché nevis a sé caiiltar ríiste cá Sin tá Muineachán ag fáil tá Jackart aige ag ggóthar an onsaí an seála sin líthir de cinnal O'Neill go dtí Colm Kavanagh Colm búilte isteach tapig aige Nas go Kavanagh gasa sé ar a chus das Nas ar a chus clé ilan fíor dhéar ar fad agus beidir goibh sé de cheart a gheith nach ar an chus das Beidir get a ulmhuineach an sin ó chalam an sin Chas dóile Charlie fé immert Muineachán siad meachtar an únsaí Cadí an aib an aib go siad róbháil a gúmpar an líróid nach chuil a róhan imráí ann nó an sort Tá sé cinna máscan den a rudí sin tá sé níl siad ag bógu an líthroid go scopaí agus is féidir an rud eile níl na peileí cosú le Conor McManus tíbhtí le a thuirt agus na scórin ail so tá sé ag deanú iireacht a bheith fáineach leis an líthroid agus é a bhógu ó tíb go dtí go dagan an seans ach beidir goil tarrón beidir níos éfachtaach agus níos fearr ag deanú sin go dtí seo sa tlíthe seo tá sé deagar mar imar óg ag teachtasteach go dtí an foireann Muineachán seo a gimmert sin éiad an foireann cosú le tarrón tá sé deagar le bheith i gimmert istíonn sin mar níl mór an spásan agus níl an cinneal an líthroid giste ag teachtasteach be sé deagar dóibh. Ní minic a chéintú ná Morgan a chur ceann na mú mar sin agus Conor Forde ché droch kick amach búilte isteach go tapig deis ar bháide if a second is Burns a bhuaile ar yes agus steach a lábha
Conor Ford agus builte a Mhacha gesúlas fuisih do Muineachán agus Seochuin Desi Ward. Agus an immert ó Hiróin anna obair siúlachán rát ibre anna ordacha agus Seochuin Shane Carey. Shane meach tras na ghart. Tá ríiste a níon mór an do Lúthchleasa taobh stig. Piúcha suas san isis ag Michael Paul O'Dowd. Jeff Piúcha suas tá. Piúcha suas agus níis bugasteach níl a cé eile amach leis ní roid nach Ronan McNamee agus Burns in isis. Agus Seochuin McGeary. Kieran McGeary. Builte lena chitóga anna líróid ar fad pasáilte go glóirtige I dro Daniel Kerr han routine dasan Carcileor a ríis Colm Kavanagh. Stach go O'Neill agus kicks amach a stoilm san réitóir. Níacha canhéimh sin. Sin grú láir a grimmer an uair sin just. Siolín mar sem Muineachán puinte bhainnecha fihanómat immertha sa chluthe. Agus Tíróin an na bharcáil arsúlaigh na Cosantóirí. Ní lehéan Vernon nosca dach an éad do Muineachán siar leo Seochuin Ryan Wiley. Ní léon ar fáid, ní léon spás. Nish dinta go ma na Keith McEnany. Nish a fear ar taobh Wiley Seochuin Carey ha puinte bhain agus a chléig go dísa a sí sin amach ar chlé. Agus is stón go bin cad go meisi de brathir a ba na lethúilthe tach an tusig. But Tyrone sása go leor leis sin just le na pellitorí Muineachán a chéine le mach agus iireachtaí sin a ghlacu. Agus Cíimiid nómte go scoráil Hiróin as an gach nómte go scoráil Muineachán na chéad puinte sa chluthe. Ní statro bhathe sin a cha sé fuair mo san béir go maithe medóibh tucha sin don dalamh ach Seochuin Muineachán in isis ar deire béidir splánca éige na tastáil watha pasan current san eisisteach dúir sé fin na faointe níonig pasáta Mhacha Joe McCarthy Eric it dóg fear an bha agus an bratbán na henáid is ar deire bhí deaghaigh dortha. Bhí sé sin a bhád níos fearr ó chun Muineachán get a luas buthulaí cuairt Tráchtaireacht ag an fearr an léithreid agus crochí siad an sean sin agus críochnaí sé go slacúir ag an deir san cos lé. Agus seo craindíoch Tíróin ar an saí. Agus Tíróin i gíire an stíl imretha aistriú idir an doran úsáid agus an bhróig úsáid ní robar sé dóibh an baltasa agus puinte bhain idir na fórne. Builte íseal isteach sa chuoin ag Niall Kearns á lorg na McAllister titan Robbie McAllister. Tíróid Muineachán a bheith ann ar san muir taobh líne. Shear le McAllister. Niall Kearns dúir sé fin na faointe ha aige. Trasna Joe Drew Wiley ní thuair sé seo fin na faointe réanos. Sin an cúg bunaseach an sin. Agus níma má haim nóirnos Drew Wiley den platoon mar sin. An na hí aige is fíocha seo grúgan níor bhéine feidr. O'Neill. Agus a fear Tíróin ha luasacha Tiernan McCann a feide féchaint Muiléine ar fáil Níl mar sé siar leis. It's punt trasna I dro Colm Kavanagh. Is féchan dew hair luasúntachas a ní roid a bhfuil isteach sa spás. Níor obair sé sin ach is frist fescint cad éon planatha có. Agus iad imeacht ar an únsaí a roiistele ha Carey a tacht a roist. Desi Ward, Hanashka Carey, mega tarna faointe again níor freaban ní roid a garta. Siar inan agus buite a roistele. Cosantóirí Hiróin is ag Conor Cuán. Agus seo chuin Tiernan McCann. Tyrone chur chudhór brú ar na pellitorí Muineachán seo. Go Harry has na léon an tosa. Michael O'Neill cusíocht all in Mhic siúd. O'Neill, go Grúgan. Colm Kavanagh.
Burns, Lúthchleasa ní roid plaba sa ggéire Elú ó Boyle. Nash go O'Neill. Sheer go Grúgan. Agus Níl ní roid plaba san gort fuair floch. There's a kick Saramach runta Kieran Brannigan. Is leir Tyrone goal to the Geary Frank Burns a Kenyail Tibesti agus Eileen Einar for Shane Lee Ridge Scoppy is the Cionnaith to say Harba Fur an Octon Cionnaith is na Paladori Johnny Kenyail couple of botun bonusach then a lawa Wahime. So on the Tráchtaireacht and Páirc the heroine Slung Bay David Milgrew shoot and Far Mhic Mhacha Ngort Muineachán fós Céán agus Stach ach nuair a cíime ever fé trí cínte bit an there sa Skyline is sin Darren McCurry Darren McCurry gimmer commandóibh go dísa scoráid sé 7 pointe gona dún is 4 pointe gona ardhacha sna clí riime seo agus seochuin agus O'Neill ar buile leis féin nar ar an pass níos fearr agus seochuin Muineachán iad níos tóiste is iad amach an tosig beidir chaid amacht siar agus Muineachán McCarthy an hain in ish anna pointe ar fáil ó Conor McCarthy há pointe aimse aige agus bheith siad súil a níos mó uigsigh mar sin. Sin an cúlín is far an nachú Conor McCarthy far bhfuil golóir cumas aige is tá sé feici hagin leis an club an bhá Harna Blinty cumáid agus leis an allscoil. Agus seochuin Muineachán ar nónsaí ar réis hana cosa an áirde ar deireacha Michael Paulo Dowd bhí níos mó am a gas bhí imreoirí taobh leis agus beise ar buile leis hénig leis níorach san. Muid ar chóscóir an son ardhacha 3-3 dénóm le macht sa chéad le. Agus Tíróin nach siar seochuin Tiernan McCann. Héananas Colm Cavanagh ché cúpla céim a gcónaí didn't siad iarach cho tapis gur féad le má bhí an sort spás acu. Colm Cavanagh kickáta go hall and Joe Burns peocha suas aige ha aige ní thuair sé féin na faointe héananig Ceannais Joe O'Neill is stáile agus há Tíróin me heb pointe chuntasig. Sin scór mai ó McCurry just ag dan sé go dtí gur an spás an agus tháinig sé ar an loop mar a deartha. Chéad faointe McCurry chéad bouta chuir sé lámh ar líróid. McCurry a cabh iver fé 3 Ron O'Neill a cabh iver fé 5. Buite go das ag Desi Ward, Desi Gire Alú as an kicks ar buite ge. Sta here an omland go mé vantaí better sásta golóir go dtí seo like tá for an nachhfuil mór an taithí acu go háir his na tosaíach for an Muineachán an seo agus an níl siad ach pointe amháin agus seans an seo. Cínta Muineachán há nimmer tréis seosúla 5 nómh don nuas. Agus Deisig McCarthy há rá faointe as a chéile aimsethe aige ó nimmert. Is seo chéad íocht ó chic sé builte íseal aige agus sin Conor McCarthy an áiríar sé se go chúntaach bátaí agus díorchan san bheith fáil leis í chur thir sé just ná. Is de hepper agus Tíróin san daabhar ar fad seochuin McGeary builte go das aige sé builte McCurry pointe bhain aige Ceannais Joe McGeary lena chétóg é le titim pointe all in ar fad ó McGeary. Intach smi sin sár pointe ó McGeary agus is féidir leis sinna dhéanú an ihe ar fad má thugann tú an spáisiún agus sin an cinneal an áitis is fearr le ar an Páirc. Agus ríist de hána sé sin ó kick sé ar stacha lámh an bhaidóra agus Tíróin éireann húnsaí O'Neill Ceannais sé builte trasna Joe McGeary as é caiite agus be carta dubh bhil be cheachta meach carta dubh áiltigh McGeary mar de haring sin imreoir síos ach níl an réiteoir a thuairt. Seoisiún Conor Quinn Brian McGarn ní roid siar go Tiernan McCann
Titten McCann, Anna Fado McCarthy, Pucan, Connor Quinn, Neroid Suez. McCarthy cur trí an éireacht na steach an sin agus ní mór an takeíocht dige. Nasha Dro O'Neill. So Reagan will point Cosentinte O'Neill ha an unsia yen the get fiachar Shino McCurry O'Neill Trasna agus sheer low Dinta go mahig Muineachán now the ben de fiach na an comer Tyrone which is the good buggle and Yeroidis tapula ha Muineachán did of Cosent va Tyrone McCann go McCurry. And then you're brief agus just na Páirc who couldn't do Muineachán an iste. Cúig den a típ here den Leroyd. Ron O'Neill, Trasna. Goody O'Neill. Ron O'Neill reached. Trasna. Joe Tiernan McCann. Fágan sé Joe Cullum Kavanagh. Agus Siachúin Kieran McGeary. Cúig nom le Machdi le Hama. Machdi mi an lán Chúlaí. And dúir sé fenn a faoin te hénig agus puint. Ní háisteach lábha an bhaidóra agus a rís sin búd a bhuineachán be siad breasásta cúgur déag té fiar den Iróid dobre sé dáibh an báltasa as níos consam sibhún saí hé Cullum Kavanagh go maith cad bhí ar siúla an báltasan a chur muil ar chórsaí agus neadar an run for cart a bhuí ar Ní dóid an gurú sin de dhíthú colm an sin ní ró mór an daoine who's suas na Páirc agus get the amadeach ó colm far bhfuil goúir taí aige cumáid. A sé feirg géir céansar cart am run for air níos has again nach chuide fáid cart a dog sé bugla Bhíonn an le nómad san spéisiúla gcónaí na himráirí buartha agus is Muineachán so séisiar chun tosaigh chun báltasa Páirc Keenan agus an kicks buit aige agus ní maiile Muineachán Cé colm bheith churamach an sin just cinneal díreach an an fáil eile an sin. Tiernan McCann dridim chun tosaigh buit aige deas a Joe Conor Myler Conor a Joe Cullum Kavanagh mar luigh Charlie begar bheith cuaramach an isise cart a bhuí brunta Siochan McCurry puinte bháinnig McCurry sa chléibh go dísa chur cána leis sin agus puinte ála nó McCurry. Ionta mai ar fad an céad ceann fuair sé ón an cosléag agus sin ón cosheas an sin so be sé a rála Mickey Hart go bhfuil sé réile golas deachadí an foran don seachtain se thugainn den sreith agus Dinta go hall in ar fad Cionnaith ag McGeary agus McCurry go O'Neill Sheer leo fight den Ashe Cullum Kavanagh Cullum agus níos Siachúin Michael Cassidy Farrello Ardvo Right drashing McCurry be sean tíú faointe ag McCurry ní ha lagíireacht ó McCurry bhí sé héin a rá leis hénig seo hé tíú faointe agus ní chiáid sin Iróid a gceart Muineachán a sé táchtach dóibh níos scór aim siú riimiis le Hama tí nómid le Machdi le Hama haid a bugan a caiide go maith an báltasa Desi Ward agus mé ráson pascuíh deir in í chéad bálta tróna é sin dinta chu an rud a bhaineann leis an córas sin bin na forann sin tuirse na buachaí Muineachán ag teacht amach ag rith an tamar fad ag iompar an líthúid an tamar fad agus an sin an manchcog sin bin tú cinneal dúdóid sin ar a tharlann sé amana so bé orthú sin a fios a cuar ar sin sa darna le. Begar agus gan áras stílimar nua fé stúr Seamus Banty McEnany agus codasnacht ó Malachy O'Rourke agus beléir gcónaí le O'Rourke bhí na fáinne olbhaige bheith plan éigent a gcónaí go bheith seachtainna éigent agus choras éfachtach ach mar luchtú Charlie Gunn McManus taibh steig
Ní féile díreach socha ní ordi kickáisteach. Spurn go homlan difriúliad gan na buhallí sin, gan na Hugheses, gan McManus is a leid. So níl an contert cíarna tíbastí agus mariala sin bín na cosintí Tyrone get the níos comportach. McGeary. Sichuin Colm Kavanagh a Massus an Ghirt. Colm Kavanagh, Hanash Shearlesh, Tiernan McCann. The Tyrone Geary, Puncha Wayne Ella, just Rivla, Hammond, Charles, and Barnish in a Crohu. Agus ha clog across the Hosco, Keve Dam ha Imras a Chluha Hasha, Rodasvig Immersa, Barksa, Barton Lúthchleasa Nord Vachan ha clog got their hot tail the North. Sheer Garonan O'Neill. Harrison Trasnan agus Díreach Thora Charlie han point time check. The couple of Tliha Intach Ronan to come to show a G show for say cool agus couple of cooling and Eden Ardwaha couple of shock no hen agus a race shin score Intach Kamai. As I share roast the hero in the whole good race Filler and Panel Gnars dog shin Panel and Vinci Crafty on the Hussey Shahi. Anna Hussey agus Nurbisha Jack Fridge Fui Hisha be a hundred Yara Gurbeshan and Kenyan an Kiad Canavan Elamarager. Ní Harlíonn sé go G seo ach tá sé go fóil óg agus tá sé dochrach am líana agus réile gol le rinne héana. An rud a bhaid mé just fuinne Tyrone gohfuil an tá go leor omíach tíomh stíad an fanal an taú agus bis sé géirí bis sé leigi géirí cinneal áte eile an go háirithe sa céad couple of birdies sa sreith agus seo seanstá iad a haspin so tá debúlaí Temple Coswell McCurry agus O'Neill agus a lehead ag golan lic le cléile le áitina eile an Seo Cadíon O'Neill agus é mór sínte agus sé sin Manus agus Rory Began taobh le chéile. An bhfuil cumar Bin an Bertríomh scorálaí a bhíad. Ní dóna bhfuil cumar Conor an sin an mé sé gimmarte nach mé. Bhín na Cluiche spéisiú nach mé gur na fiúnad mar ha se cho fuór an sa tú site an san gan áras bhráile bheith an ngortach cool dag na bhí tú ráile tain bailm gan amachtamach san. Gáilta ag fór ach craindeachtacha láh a mailer sa líne le hosaí Tíróinnig mar anna bh ar fad agus an náirde McGeary ach mé chlé. Just get the bug ruada a Mhacha sin. Ní ru sin an cinú cart ó McGeary agus ní bheith Mickey Hart agus na buhallí ar an taobh na sásta leis an cinú sin mar bhí couple of réna eile aige an uair sin. Ford agus Tíróin anobre siúla na tosaí chun iarach stop a chuir le glúiseach Muineachán ach Muineachán ha deabhartha sús na Páirce. Ag úmpar na caide chuir Tíróin stop le fight ag Ryan Wiley Ryan Gíre Lú Mailer fós aige ag cúpla céim sa bhreis agus kicks ar géilte an obair fadó Tíróin is fech níl choréna mú a chaid búilteisteach Joe McCurry rá faointe ag McCurry grís an gasa sé chitóg duine hana sé dasó go hálinn ar fad with an puinte aimse McCurry trí puinte ag McCurry agus sciúach eiscinnte goin. Anna das ar fad agus an commas aige ag an far seo just fuair sé an cinneal an domí sin agus an sin cruthí siad an spás dó haon le eil agus tá sé breábalta na scór an eil ó chosar bí. Cheeky de pointy ag McCurry ó hána sé isteach an áit David Mulgrew chaid daintéireach an áid le Morgan a fiach ar sin mar gháil an bhaid áir an Muineachán ar fad an sin agus séideach an adóg mar an rial nu an Marc a bhaim ní sé feice ní sé úsáid ag aon duine dus an dáir an sa meachtar an únsaí go fáil agus leis sin hanadóg séite ag Ciarán Brannigan agus leham a buit Linus McGeary iwwer dói gimmer go díal ar fad mar lechasaí náír na lechasathe ar fad Mailer chomá de Tíróin agus Tiernan McCann hir an son beg Tíróin stóin an fad níos sásta ná Muineachán
ag le ha Muineachán a gimmert ábharín maul agus Tír Eoghain nuair a hastíon watha háid dain séach an scóir le haman sa nár bacha Tír Eoghain 8 pointe Muineachán 3 pointe. Agus seo chuid do cata fecha go dtí sa chluthe againn Colin White an fearbocht díorcha son a Routine Clay a súlum nach an gortú Rowell Frank Burns a tosú I gifar a 40 sé a daim si gin chéad scór sa chluthe agus an son bhí an chluthe máu a bhóhin an áiríre agus an son O'Neill ó nifar sé animmer te gesú de macht ar an unsaí hosig Tír Eoghain áid cúpla pointe ach dragar Muineachán ar déir leis an gcéad pointe ó Shane Carey ó nifar a cúig ach an son hosig Tír Eoghain a Páirc leo ar dús Páirc Daniel Kerr leanna pointe ó nifar a cúig déag agus cé ghorta sé chuis bhí sé áráid is lein sé ar I gimmert agus son Conor McCarthy do Muineachán dair leis a 2 pointe as I chéile áid do Muineachán be seo I ché can ó Ilan Dhéir de bhuailte go hálaní Harris I dras ná agus seo an ceannaile go bhuair sé ó fad amach an counta níor bhéin am a chur mú aige sé kick bea den níróid chuir sé kick sé a mú áfach an íag son hit sé lábh bhaid óra dimig Tír Eoghain ar an unsaí agus bhí mar chuirí díart isteach ar an lort dair leis a chéad scóir a aimimsú agus an son mar bhí sa rá an kick sé sa ó McCarthy isteach a lábh Morgan dimig Tír Eoghain suas fad a ghort go dtí McGeary lena chitóg Harris I dras ná agus Tír Eoghain I gimmar go díal ar fad McNamee an son ó nifar 3 thug sé siúd féin a scór hénig ach de hep ar siúd cé gur bhain na chluthe an nimmert aige agus an son cúpla droch gramú ó Colm Cavanagh dair leis an carta buí a áit dá hénig ach níor faic níos massa ná son agus mar curí a rís mar bhí sa rá Ilan Dhéir go hálan ar fad agus an son O'Neill le pointe dá chuid hénig agus mar bhí sa rá seo an bailt ag hosig Tír Eoghain a Páirc leo McGeary tuair fé scór eile agus Mhic ar chléigs fíocha seo mar skill ó mar curí a dús Páirc an citóg Ceannais go dtí an dasóg an sé sin an scór as fearr tá fecha goin sa chluthe go dtí sa rud a chilíonn go Tír Eoghain 8 pointe gomráid le 3 chun tosaigh. Gan áras deir seach na úntaach é seo don na cluban na sa máiricha barca chróca ag lehuairtrééis sé héan ar TG4 bemid beo libh ag Mícheál ann beag Brian Tyres ann ag Max ó Buachlán a dús Páirc leis na seamróga baile héal ó Cílchunig a gcuine boríis ó Lai agus an son an chluthe Ceannais caide na hhéir an Cílchú ón dún bhí stúr Mickey Moran a gcuine cur a finne go ar tóir a tríú craobh as a chéile.
Flatharta go chéine sóí Páirc Lúthchleasa in ard Mhacha gur chluthe Ceannais chun Ceannais mar chinse si tíróin chun tosaigh hocht le trí a gine Muineachán sé Charlie Vernon Tyleum Charlie Muineachán leabharóhin ar ír sa chéile cadastáid as go gádó bhí dhéanamh sa leasa chun chluasa bhuachant. Okay, she'd couple of points. He'll go lua sa last show. Ma Ian Tyrone Barner or B. Better punching no go on Pussy. So darn it, I show. But she Harvard Jocker le Muineachán Isle Rash. And rode away mess a kid lad and Nero and Contorch Kierna. Ig Condi Muineachán Gahari has na Tossi here. Agus better like Brathny better or Costle le McManus na rolling in the Tráchtaireacht the Mhacha the goal and Cluiche Shaw winch. Ach ni doilem gomil Banty McInerney row warhalf we and Torha Shaw knock Marial or a Ronisha. Brannigan fashion will gacht in a Carcalior, Felation Kaid Hav an Arde. Action Covadintiga, Agus Buite, Gadas, Barry McBennett. That's in the right order left at the Nagant. Graham Ward beyond the big Grugan Finare. Che Deer Temple Munal, Barry McBennett. Nian Roicher, Colin Kavanagh from Tús Cluiche. And just Stoilem Govil, Ben McDonald is sticking the high tube. It's course the boy fight it. Cohn and Grugan is Stoilem before it. Fair heroine. Agus Muineachán Machir, agus se chuinn baid over. Connor Ford. Agus tá McCurry agus okay, we're fed Kieran Duffy Corannach near chéile so lá ghort tá scruggle vanalacha ar chéile as han immer te macht raig han verse agus ha count me ag Duffy as an Marte Vina fireha agus an táile Shane Duffy as taken good in immer te macht raig han verse fós kmal grime ar an dá gansi le chéile agus dere inis ha scuite leis an gansi agus sélen ráile fé an cluthe a roi stelle Gúile tuigh Duffy the McCurry agus nimmer te macht raig agus in shook a titum agus nish will right orchan lauert leis an mert ní dáile mé
Agus muir isce de heroin a béga chuir sé Duffy a lábhach math go hénig. An scapse tackle in seo ag bun mór an solta as an action. Agus ar leis céanna an maráileh cad bhí tarlús a chluach bhí hascuin áitimachar den éon chun cractor an thuirta den éigint. Agus má chuirí gur eilú ó Duffy. Agus an chluthe gimartráig Nash. Grí Morgan. An Morgan. Fear go an chumpáir de chan líráid gan áras. Má chuirí a lorug. Siúin Darren McCurry. Buite trasnaige. Sé buite Gadasig O'Neill. Buite suas a hort dinta Gadas. A fear taimhstig siú O'Neill. A plín to bhain a passáilta go Burns. Her Nash. Cúpla pass Siúin. McGeary Colin smacht an líráid numcha céim an a baintige. Agus has sín an réiteoir leart den éigint an adóg séitige go láidir. An muir cúil taimhstig is cíimid. Bhí cúplaíocht a cúplainn mór an plínta díorchan so. Ní aigla McGeary an líráid a smachtú i gart. Agus numcha céim nar san réiteoir. Neither. Since count chance cur amú ag Tyrone and sin bhí an chances far ag Michael O'Neill and sin ag Chuck Creed and Lar agus beidir nach rón muín an leis an chance sin a lachu. Ní rú siad a géirí. Man có geanna beidir is dótha. Réiteoir tachtamachas tasíú ag leart le McCurry. Agus Duffy is dócha. Sé has sé cainte Duffy agus Siúin McCurry sé seo. Siad so an bheirt gromer leart le fé. Agus bhí graimhachar an gansí a chéile agus bhí an dáchlaigh an fáilt anna chóngracht dá chéile. Deir an carta buí don bheirt. Megan so. Ja, carta buí is dótha. Ag fós tuairteach a chéile. Agus Brannig in a géisteach leis an chaint ón mert. Tógant chuid ama. Ní réon deabhar Brannigan, ní bhraithn sé siúd an fuacht an éachair. Agus uaireanta sé seo an classa bhí na gréitóirí am thógant. Pentanas a bheann tríd an rúige choréir tríd a bheith máil ar rudaí. Carta brí mar sé bronta ar an mertica. Agus mid ná leandraig is nimmert, cearnómant mithis a tarna le. Clé canis chun cionna. An nimmert an ard bhacha. Agus búil for an líróid. Agus é builte Gadas dro lábha McCarthy. Agus é feite neisig Dermot Malone, a sé trééis taisteach ar an ngort. Dermot a Mhacha Joan taobh líne. Nash dro Barry McBennett agus chaise ní roid san when you thug sé níor fé chiáil an na chosantar fada Ben McDonald agus inis tíróin le McCurry chéadíach builte ge dro Burns ha Burns istig mar bhí McShane an taisúir se caite agus chuir an adóg san asta ní réon dalt fe sin agus pasáta go deasagre i dro McCurry ilin géir which he Matt Harsh and dress non ní díreachar chlé agus Charlie cadí ceapan a fin riil nuasa an Mark das an tosaí. Sílim go cinneal míhaintáiste chun don na cosantóirí is dótha mar cé an réiteoir an cinneal an fadaga dhéanann sin Titan fear Muineachán agus kick sé ar brunta an dóile go gabhróig an Mark leis an cluthe. Ní dói go háirithe an cinneal an forward mark sin intim leis an cinneal an Mark Lárna Páirc agus ach go háirithe na lína land thosaithe tá sé beidir tá sé cosúil leis na Aussie rules an sin agus just bíonn stadan sé an cléthe agus bíonn cinneal stop mí nadrathe ton agus daoine ghlacu cice a séarna agus níl si cinneal i golf chuine an cúil an sin just ag feile líthúid an sin te cice a séarna so níl sé go cáirithe is a bacordá bheith. Agus snocam mar son le Burns hífa nar chúla sin a dóg leastop se. Agus sin dhéanana an cosantóir go mhaig mar tú ag marcail Burns agus sin cluineann tú an fadóg sin an cinan an rud nadartha dhéanú na stoppa dhéanú.
Sníorach ma seo do Seamus McAnany bhfuil Druaili labhacach a Colin Walsh cailte hanna féin an nachtaige. Níor bhaile sé mór eile a chailúinte agus an ngaileh os a gáir amach an tachan se chuin. McCarthy agus a rístelle ní sé seo amach thar sé dras ná sin rá kicks búilt ag McCarthy gur hit de láh an Morgan. Nis nuair a dhéanse sa chéad lethe dairil tíróin mach suas na Páirc agus puinte aim siú. Neabhar me siad ná na bhar ríist an Baltasa. Tiernan McCann. Trasna na Páirc leo. Shachuin Conor Myler. The clubha I guess he let agus Anna Immerter Fado McGeary agus Dermot Malone. Can get the Arden Shin or Dermot. Anna Arder Fad na Rev. Agus a sé sheet and sé Címid a ríist an sutha ní ben pass a bara ach fós hénig. Caiise bheith níos choréiseach ná sin. For sé bulas a chuin cín chomad a hénig. Carta bui, brunt Malone. And Cinna Carta gan réitor stáilm. Cinna Cart, yeah. Myler. Ceann Garrett. Stachsa spás a Joe McGeary. Gohálinn fad sí go chaise Hanesh O'Shane Carey. Is Daniel Kerr. Rugan, go Tiernan McCann. Nish McCann, go McNamee. Chuir sé ceann a bhain an mús i chéad leis an dhá ceann chuir mú ag Ronan McNamee. An Tráchtaireacht an Sinó McNamee an darna ceann a bhí aige sa tlíthe seo. Mach le Páirc Keenan. Keenan, droch faswig siúd. Tapig o McCurry, a spás Trevor Stig O'Neill. An Ganzi a titum das hí deisir boid ag O'Neill. Ach leis sé sás leis a buinte. Glach siad an seans an sin. Thug Muineachán an seans dó agus glach siad iad. Fecinn tú an defer idir an dar an nacht na ce go slachúir sa tá Tyrone ar tá siad i Cineal an líthróid agus beidir níos glic agus leis na seansanna crothaí agus an sin ar an taobh eile de Muineachán ag teacht híos agus ag cur amú na pasanna gurrid sin. Agus tá sé fuair an sa inis agus uairanta cailinn an róirí spéis na bhíonn sé dechar chu spéis céanna a bheith cos a chluthe sé chu fuair le seo agus tá fuair ná Kearns buile bog a cúla cínas a ríistel hang leasa anna stadach agus seo hena ní chearrós leis na himráir leis an bhuachta an gort sort crúig inis agus dearan go gíimid níos mó na dí taisteach an gort maní heastáid go ceachtas an dábhain seoir an gortúh seo go suas a bhís rá an trá a tusnú an tachan se chuin be chluhí go díomhar TG4 de haids na Cuán. Agus sé mór eile sínte agus Fiúin Charlie ní mór an fuaim a tacht an slúad a bhar go te chofuair. Tá sé fuair go leor an seo an achtach. Bhí an dóanna bhfuil an tlíthe ggóil cumáid tan Cineal tan daar an Igéirí an líthróid a Cineal agus tá sé ag chur na pásanna go dtí taobh amháin agus taobh eile an Páirc agus beidir nachhfuil sé ggóil suas agus síos na Páirc chu sciopí is a bhailen a bheith ag arcar ach cé tú sin ar go sé Harbh fuair an seo an acht. Carl O'Connell Olaf le tachtasteach ar an ghart an imróir Carl Lewis úntach agus tá sé stig agus amach le idir cethir a bé idir cethir ná Conor Boyle ní éine mithid an ghart go fáil agus inis amach leis a sé mecht ar dheist an Scáileán sé sinna go bhéh Conor Boyle agus dahad sé ná mithe sa tarna le ní nach puinte bháin fecha gine sé sin puinte Ronan O'Neill agus an leasa an chluasa lebh go a hanis madachas a hanis lena mid raig leis an chaid buite siar i dro Malone Duffy cúpla céim goite ceach meach kick séra nach Neil buite isteach ag Carey buite go deasaige cos an bheith ó McNamee ach cos an dróha
There's the Kieran Brannigan, it's in kicks there, Bruntige, Keith McEnany. Still her going. Better growing tag. Keith and Shin. We can yell McNamee. I chalked the marker. I say, similar better on. Herman Dragon and Johnson. Ronan McNamee, on the vast headla, you don't go lecture a Hela Cork, hide of Wachent. The headlag is Kerry, at time she can head score the Muineachán sa chluithe in 8 nómant, ha deisige and head score the Muineachán out sa Tarna Lachanish. Agus droch hier ach cart agus she may harsh the trasnan. Ní minic hífa technique mar sin. Ní rú sin hin an slack manager ha vi sé. Bhí an tag go sin punch sin. Sin go miscic go bhí. Chiapas hénig ní mis chlé ach an bratbán me hen áide. Agus cuig faointe idir na fórne. Bhfuil an tachta níor an Muineachán. McGeary. Go Morgan. Ní Dower Morgan. Agus inis buile dan Leroyd. An Leroyd ro McCurry a buite go híomh nar fad ag niver fé trí. Agus inis Kerr mecht ar an unsaí cawn an áidige. A sé lurug den éigen taibh stig, a sé lurug Burns cosint bha. Ó Kearns ach dhéon Burns go maithí a bhhachaint agus cai sé bheith cuarmach builte machaige agus an tá dearg as tí chuirmach ó Tapix an McCurry. Doran Tapig úsáitige go dro Grúgan. Agus an McCurry ag bogad go ma. Seach machana, líon ag McCurry mai leanan séir i gimmert mar ha dintige trónón an ocht. Ach siar le tíráin. Trastan na Páirce, sé seo Conor Myler. Myler, go Tiernan McCann. Agus inis, chun le O'Neill. Michael O'Neill, dint go híomh go Elú. Ó Kearns, Nash leis go Kerr. Trasna go fear ardmhó, Michael Cassidy. Agus siar leo, ras go Cassidy. Copa Mundial a chahabige. Ná bheith an studs a chahabh gimnóir a láirí hírig. Leroyd búilte Trasna a dro McGeary. Búilte go deasige. Agus smacht bhacha ar an Leroyd. Hugh pass McGeary. Open ar inche derúd na chaide huirt leis. I búilte ro McCurry. Rístel an a chlachfar ó McCurry an chaide chamad. McCann. Ní raig le siúd graim a chamad ar an Leroyd. Sin cosint sé do mai hún far sin. An a chosan jo Muineachán. Agus inis Desco mecht ar an unsaí. Seochuin. Fear Curdómh Páirc Kernan. Nashel Keenan. Nashel Malone. Dermot Malone. Shas came das on Malone. Tuair fin na faoin to sé seo Keith McEnany. No, Keith. Stachelova na Morgan. Nó goréid agus ní bheith bantaí sasa le sin. Sin drochaíart ar fad. Agus rís de bhar go gimmert gona fear na nós Chiráin go hómasan ar fisi hún saí. Ní féidir botún mar sin dhéanamh. Morgan, Mach Trasna. Agus cumannach chumpórdach ar Chiráin an áíre sa leasa fihanám a caide le nimmert a gin. Buite go das, ag Hugh Pat McGeary han cínta go gud for an banistíocht an bhí. Ag an Cluiche a feire ar Chiráin is a trílt den bhamach censar stíl immertha co. Síl tuairt aigur han tachan chuin. Chiráin fós machan tosig, siar leo. Agus nis Tiernan McCann fear. Go tréis bheith ciúin go ma. Déach sé smachtáid ar an gluthe dam rud gur hasú I ceapin. Sin in ó grís san Marcus cínte, current Justin imróir. McCurry, go híomhann ar fad. Ó McCurry ach níormh na cosa. Ní mór trúa mar. Bhíor d'éigen a testáil an cluthe be seo an rud a bhí win. Immert jas éigen báid éigen ní ha. Mar ha is 8 marach an chuig nómh déarnach caide feiceagan ledránach go ma. So bhí sé das rud éigen deiscint. Seo chuin McAllister mecht ar an unsaí. Hanas go Malone. Gicáil le sin Leroyd isteach níonig. Ia líntse ón na chéile Páirc. É fós amacht. Agus ní thuirí céirí fé na faointe. Trasna. Luas va, Immert va.
Nish beidir deisir boid Will McCarthy buite go hard. Conor McCarthy agus dere Charlie Former Lúthchleasa in san imirt. Yeah, we shouldn't have wad these far chun the Muineachán agus ar a leia tá sé ag chur na ceisina ag an de Cosintúirí Tír Eoghain agus ag chur iad san faoi brú agus we should have na passan na gurrid eileisteach agus ag rí as an gúlan mar deartha. Ja, Conor McCarthy for an pointe ver fihedó. Agus chief wintig McCarthy. Ráceann na Carey. Bert Mhacha hat treis na scór na áilt the Muineachán Tróna. Se chuin Tír Eoghain buite ísel agus é buite ag O'Neill a bé sunk sa rám. It's a geary home go tapig. Yeah, láwer ar grimmer ar an uair sin. But if we should just in Eoghain and gafas leis an na cosa siús na Páirc agus hannig si Morgan an Cuán fada agus an sin Cuán eile Stacadí na tosaithe so sin a bhfad níos fearr le bheith ag arcar na i gcomparáid leis na pasan na láha ó tíblina go dtí tíblina. Hantas a tréis stocha immert fé stúr banistóirí go cúpla stíl immertha de friúlacha an ní ráid kickáil an pas láha agus stocha bíon ann an gá rud. Bhí sé sin feici agin an uirí le Tír Eoghain nuair a bhí Mally Donnelly agus Mhic Shane tíbhastí go háirithe rí na sreith bhí sé ag buint tríala sin leis an marc agus beléir an ag an am sin gur dathú sé sin ach níl mór an sin feici agin an nacht beidir couple uair ach na han baraíocht de sin an nacht. Buite ag Muineachán ach ag chailte an sonnacha agus nimmert amach de raig agus chuig nómante ag le mach peochas suas go deas ag mailers ní ha spás tevistig le Daniel Kerr. Daniel trasna a Joe Grúgan Conan Grúnan trasna Joe McDonald ní mór an spás sa lár Titan McCurry ag buitna ag Muineachán Malone ha fearr tebh mudar sé seo hé Nish ha spás is haim Rory ag Muineachán caiisiad ní mór breisiú sáid sé sin Carey ha mach tríd an lár ach a Mhacha mach John Cuine gur chu sé agint agus Nish Carey féile sé alú ó McGeary Titan sé Grime Bat ag McGeary an iráid agus kick da had a chuig méidir a bheith ann an glu sé das Muineachán eiscint I mach ar an únsaí go tapig. Yeah, sin an defer an cinenne luas sin hannig Ceannais bí amachchas an cosint go scioppaí agus an sin bhí sé mar a dúirt mé ribh I chur céistir na Cosintúirí Tír Eoghain agus níl sé ag cinneal ag ghlacu an líthráid agus ag just ag fannach leis an líthráid an rud a bhí sé ag deanú beidir couple uair sa céad le. Agus an go bhfuil an líráid Morgan isteach san aig agus sin fágan nimsí thar sin línagar an kick da had a chuig méidir agus a Conor Ford an baidóir the Muineachán tris taachsuas agus sé Rory Beggan gan áhar stiach an á bhí an tuairt féin na kickan sa agus é crín go ma cíimiid chun sa haig Ford na ritóga a chahabh an maidóir cúpla céim buite ísel agus isteach lábhan an Morgan. Is sin feici thugainn an cinenne an íthir fádach tá mé beidir ag smíú beidir go mé an aimseir I ggóil amil tionachar ag an aimseir ag an cinneal an rud a táid ag feiceil sin nachhfuil an líthir I ggóil go fada is a mion na himmorí ag dúla. As mar sin an cos fuair agus a tú buile an lethar fuair an áras ar hitan an tocht bín sé dachar ní ráid lethar a bhuaile bín sé níos cruig sé kick sé buite ag McGeary é ligan teirgar seach ní chicáil ag gine fearr Muineachán agus kick sé rómhóg ó ná chun bhí an Lúthchleasa ar cool drám McGeary for kick sé ar gcónaí agus isteach le Niall Kelly ar go Chiaráin de Chiaráin agus amach le Ronan McNamee bhí sé anna bhas a chéad le ná riar anna chosint
Níor faoin cosanta den agus Lúthchleasa. Agus Morgan mecht ar nunsaí, Ceannais go mailer. Agus spéisiúil Tír Eoghain an spás a dág ar sa lár. Nimróí seasan taobhlínta go Burns. Ceannais go cur dúir se fena faointe bechearta. A se chomh maithage. Bhuailte ar chlé. Muineachán. Is beidir go an cearta go sa Charlie, beidir de bhar an fuach nach bhfuil an níráid san na taisteal chofadas de dhéanach sé lár táraigh. Hí sé sin an cineal an ceach sin a fólam, mar tá sé tháirí a rómhanaic, táirí rómhanaic an seo agus. Dus cé sé an cineal a dlacu beidir get níos congra go dtí na cúil sa lean tú an seanslas an scór eil. Migéirí ag léirú a neart. Sgraim me gar níráid. Seochuin Burns ní éine sa bhaide. Siar leis an níráid. Bhfuil níráid me harsin David ní go fáil. An réitorte se dhéint eiscint. Ó Drew Wiley nó ó Burns nó den éigint. A sé géar leirt. Béile Burns beidir go síú caintle. Se stáilm Ciarán Brannigan géar leirt. Le Frank Burns. Ní aga mé an ceann sin. Carta buí is dócha. Se, carta buí. Caim súil ar cadíonn se le Drew Wiley. Níach go mara. Seochuin Muineachán Mhacha meachtar an nunsaí. Tá chuig faointe idir na fórne mar a bhí ag le hama. Ceannais i dro Mac Bennett. Agus a barna taobh stig go bhfuil ag Carey. Siar leis léna coch an tuairt fena faointe. Bhfuil Mac Bennett buailte go háirdach sin ar chlé. Ó Mac Bennett a chuir líad bhí sé sás a tuairt fena faointe. An drochaí arachta sin just thug sé ar fóréileann sin nach bhí chuid mhór daoine tíochféir den léthúid do Tír Eoghain an uair sin go maiid agus beidir níú ré eile níos fáraige. Morgan fiocha sin mar siicamach Mark buaite ag Sludden. Sé buaite staach ag Lurg McCurry. Buaite Ceannais ag Muineachán ag seochuinní ar an nunsaí. Sáidir grit is a gúmpra an chaid a bhadéir níos fearr le roiint nómtaí an nuas. Beidir go na honda a carú leo. Fiocha sin mar glúiseacht Carey. Isteach a lábhan Morgan a ríist eile. Bhín cineal glúiseacht ó bhád níos fearr an uair sin. Bhí siad i géirí ar leiad é a bhógu go scopaí agus takeíocht a thuairt ag an fearr an léithróid agus Untitled Chapter is. Ag deanú sin agus nar nachfuil tú ag féin na scórna bíonn tú éironn tú tuirse níos geiste. Agus inis McCurry bhuaigh sé an caiit an go dtéal ar fad a cha sé trééis sé héana chuirtú. As úm go sé ceart go leor, mar cha sé trééis sé bheith ar rás. Díorchan san sí go ditan na glúin. Stoithe go an talamh sin ag féil go crua inis go háirithe an amseo den ihe agus cé ghfuil sé cúfar a muíonn sin. Chor leiise se áiltige a trí faoin taim si gus a nach mór gach caiid stáilm a ha buailte isteach chuige buaite i gé agus asúla gom nach chuid se gortar róhol mar vís rá a sé buga go má agus má sé buga chomá le seo inis a fá ceapa meach blion maithige agus bhúid chun dul sa tans é ágan dre ngortnú maine siad a Mhacha. Stoithe go meise i ceneal siúil ar an teach an teagain agus na tluthaí a talamh teach acu mar dúirt tú ribh bheit sé gimmert an chun dtína bhéir an teach an teagain agus an sin be sé gimmert in an Muineachán ar éis i gcon cocaise sa darabáte agus an sin cuirí asfála sa trí abáte so ben na tluthaí sin a bhád níos tátaí ná an tluthaí seo ach cé sé bheith chuirmach faoin na gortaithe. Ná Morgan chuir sé ceann na mú sa chéad le agus chuir sé ceann na mú sa tarna le. Chuig faointe fósaid in na fórne 9 ámach le mecht agus péanán breise go nimróid Ciarán Brannigan. Mástro de gugríoch ní méid. Chóscóirt fanóna be kickan na éirice go ní bheith éon ann breise goin sa ní bheith níos mó chaid eiscint
Big na kicking it, Eric again. Nach, I'm Muineachán Machtar non say. Near Costa. Couple score, right? Bhí sean signal Kearns and Kearns sin. Would you go hard, the Desi Ward? Mhic yesh. Bhí Jay signal Kearns and Leroy de Curris Jack Galua and sin nach near Lachse and Jay sin. Bhí Muineachán bhí GAA land hosaithe Sear leis a kick passach. Níor thug sé a Cionnaith ar ní acha sé iad. Agus Beg McManus and Ashka, so han Keaton tan showing gimid Bader. Ashtrú sí limmer a stoilet. I just brahan sé an Nadini atá ar file. Mata dúirú trí McManus and sin. Mata session TV stí like stoigh go mé shape agus stíl different hig chundi Muineachán just fáinne ail ina éonar beidir TV stíach and sin de grad lachan sé beidir cosantóir sa bhreis comáinar tá McManus ar an Páirc agus sin crohann sé sin spásta duna ag an eile. Iarracht an son ó Carlo Connell. Is rís dunig me fag súil leis í chur sin drasna an. De grab in den banisterí i garan i gcónaí fao sin an nod a jersey sin an nod as massa is feidir a dhéanú. So tú is far i chur fór réal na ag tuairt seansaigh na fur an eile an fríhansaí seo a dhéanú ach níl Tyrone ag bogu ro gas ar an fríhansaí seo. Well, Carmina Milan ar an tocht ar ein as má vín tú leanúint sport tell Americanach. Pas again that I mean leanúint an Patriots fin ideal gas lán ar hitting an tocht go dittin an brú a bhíon sa Leroyd chomag Drew Wiley na Canev gur ag sem bulisan the Frank Burns Trace Burns and kick Erica a géile. It's Farrell Shínta as níl cumroch an bordach Beidir Hoir Drew Wiley town the Ryan Wiley agus brise eile agus ha an Cluiche anna stadach sa tanna agus mar bhís ha Callan Wild caite han féin ag Muineachán. Ní has nío ha captain na fáin at Ryan Wiley a chaluint agus bhefa ráile tain Charlie an Cluiche tan chúnís tochtaí cad is fiú inis cuid na himróí like ha fáil nach chun McManus feice gon sa chutha go dísa. Yeah. No, tan ceart agad an sin agus go háirthir nar ecan tú mar immar tá tú ag immart agus mar dúirt me sin ce go fuair sa an Taliban sin bíonn tú gargad ar an immarí ag teach i go as an Páirc gortaithe bíonn tú rá láhíonn le beidir gaithí mise bheith chur amach nach ceannaí mise an rud Ciarna. A Kieran Hughes fáilt olach an tachtasteach as an roid buite náisiigh Tyrone sé nám leamacht as é buite ag Mailer. Seo chun Conan Grugan ar Oma McGeary Shear gave her a sé ó dimig Michael O'Neill an North agus sin an buntáiste haig Tyrone Bader loch an huirlas na Imróí hacha ná go siad ná Imróí gimmert mar tosaí nó mar cúlathe a cha spás feite ag McAllister Ravi McAllister and the hitó a Cat Morgan sí Lúthchleasa an carta fádig ná Morgan. Hús an sin in éonar an acha le GAA chosantóir Tyrone agus Tráchtaireacht ar a rís sin. Agus amach le Keith McEnany agus isteach le Kieran Hughes. Agus sé siúd me Shear san súlach Mother McCurry. Gus bei Muineachán ag cinneal súil ar leis sé aspáile an éiad an Gaile ar an teach an teagainn agus dóir mar a luú mé ribh ag gimmart an éiad an Tyrone sa dar léthe agus an éiad an Lúthchleasa sa trí about so tá couple of clúthaí móra le teach acu. Beg trí seachtain anna simúil ann don dáir an áíre as beidir goil buntáiste ag Tyrone goilid ag go baile an tacht chuúine gine an bhí. An asca Kearns agus Hughes tuair fin na faointe hénig an na chosan da sin go déal ar fad ó Hugh Pat McGeary dúsáid an lámh láidir has sin fód agus the hit in Leroyd stach na lámh as dínte go déal nes seo chuin Tyrone ar an unsaí rís ná sludden má Grimer agus has sin Leroyd san go hálinn ag Dermot Malone agus nes Muineachán
Cuig faointe fós idir na fáine. Agus ní an scór feice goin dearhan le denóm nuas. Agus isteach. Ríiste le lábha Niall Morgan. Agus gan áras is fuaile banistóirí nar chintiad níróid a tiite misteach le lábha an bhaidóra. Buaite isteach. Agus é buaite go híomhann ar fad. Ag O'Neill as a sé gira eilú ón na chéile Cork sa réit níl na himráirsa taí ar an marc nua agus O'Neill agus an réitóir a rá go bhainte numca céimna den níróid agus ní dáil mé. Ní dáil an grúise ceart an uair sin. Ní dáil mé. Chaim is súla ríist ar frabhainte hen, 2, 3, 4, 5, 6. Ceart a gceistócha. Agus bhí an cinenne lábar a gansaí an sin. Agus seo chuin Muineachán an bhfuil báide is rá faointe últa. Chun an Cluiche chuir ar chó scór. Ní sé feice gon go díosach, nead a ríis. Siar leo. Tá scór watha go tapa ciús. Cúis na bróige úsáitige. Nach chun pórdach ta bhiste go hálinn. Ró comparaach ar fád just an sin just ach ag an am céarna like ní dáilm go mé Mickey hard rú sásta leis an taisimta seo ag tíarón like má tá sé go a bheith you know a réir a faoi an críomh a airan a bhaint like cé tú bheith you know ag scóil beidir you know bug nach fihe puinte in aine léa na tá sé gimmert an éan you know for an masra lige you know ó chundí Muineachán an nacht agus níl sé ag fáil codúir scórna na fuair siad couple of scórna or couple of scórna maithe ach you know níl siad ró suntasach an ach. Is ar an buint an tosa goin Charlie go bheith 80 scór sin cad bhín tú lorg chun cluthe bhuachant. Ans go dísa cad 3-80 agus scráil go náir bhacha 2-60 goin an dún. Mar se tá siad trééis bheith aimimsú na scórna ach téanra tá trééis tarlú an 8 Sin an rud atá tú i ggéirí an tamar fád an taismte agus beise i gcarcar an cinneal an fiise don tlíthe seo agus beise i deanna na status lehéideach sin rud a chéisiad a bheith i gobar ar Níl Muineachán ó bhhar a chumas ach bhí tíreón rinne siad for an anna láidir an nacht agus in my herbs here, like ní bhuair mór an scórna agus ní bheith Mickey sásta lei sin. Ag an ná Canada ha cumán nach chun pórdach trééis ortha an cluthe ar fad sludden titan ní roid wig. A graim aige ar he fós. Siar leis agus siar le tíreón seo chun tíirn McCann. Mar bhí rán farsa an cum ar go bhéta sé smacht dom lánáid ar an gluthe dom rud gur hasasta go ige géan báta. A chana sé trééis bheith sásta ní roid a thuirt wig agus lígan a daoine eile ó bríon tróna. Ní bheith rá leis is tócha. Trasna Grí O'Neill. Cúpla céim goit an báta san ag McDonald. Tá chaid caiite. Nis Muineachán ar an únsaí. I gúmpar na caide ní léon fánartha ní ráis na chicáil isteach. De bhar nach go léine taobhaisteigh. Kicks air agus an réiteoir siad an adóig. Agus im ráfar ar líad ceanómant dám breise. San réiteoir rá le fearthiráin áardach. Agus fuair sé sunk breáisteach sa rám. Caithe sé ní ráid isteach. Agus slú an Muineachán na meachta bhaile hanna féin hastíúthe bheith mo. Sulla me géan Trácht an Ardhacha. Cínta bhín san essa bar a Scáileán ag Siochan O'Neill. Buite go deasaige. Rais go McCurry. Trasna an Ghart go McGeary ag Siochan Tíráin McCann. Buite go deasaige trasna tríochar sin iad ó boga go deas. An séideach an adóg. Ní dóin go nach McCurry. Rais go McGeary. Siar le siúd. Go Grúgan. Agus siar le Tíráin is duine siad mar dhéanamh forann ag immert sevens nó Kisfeld cumál siad Grimer ní ráid. Well cúig faointe chun tosaigh ceannóm le meacht. Stoigh go mé orin an cinneal backcourt rúile ag leacu isteach atí an fel géalach an seo mar níl duine bí géirí a bheith gart ar sin. Níl ná é agus Ronan O'Neill fíochar sin mar scórna nig Cionnaith níos fearr agus nó lábha a maitha gas gach éad.
Flatharta bra abal den a scorne sin a héilech. Seo é rís. It's fechan na láb in í gaise chiáil. Anna compordach. Seo cosol le beidir le Cluiche tréine ige ganis. Droch Cluiche tréála i gais sin Charlie. Agus amach le Muineachán ní réine fnacht san áit ceart an gáirt. Agus trasna an gáirt le Ryan Wiley. Agus Muineachán a tachantas ag Mhacha. Tíróin mar dhéandar an bhíonn se caite an cumar go meisi de gard a chun bhí cionna an rísteile. Beisi de súil. Go raig ruí níos fear an téasúr sa dóibh ná mar dhéon an bhíonn se caite mar bhí críoch dímach acu leis an téasúr an bhíonn se caite agus Desi Ward a lorug achiad faointe tróna buin sin trasná agus deis ar báide an báide feite ag Mhic Bennett fearchiróin in na gola ach róhéan a cheapan do Muineachánach beag Barry Mhic Bennett sás de hanbáid aimse aige. Fur sin an bad sin nach. Ní dúirlan ghfuil na muintir Muineachán i gol a bheith rú choirtheach faoi. Bhí sé san áit ceart ag an ceart agus sin rud a bháin réans ní hiite siúd na gola. Ceap sé béir go meach leithíireacht an agus le nómant le mecht a trí faointe idir na fáinne mar sé báid eilig Muineachán is be kick an air go gin. Béidir neadar ríis Seachún Wiley inis Cosisiú an slúad an chéad bátar tróna Hughes pasáit isteach agus é buid isteach sa chuoine ag Desi Ward Fiocas suas ag Mhacha Fósacha há báid a watha agus a sé láb a Desi Ward be kick an air go gin mastra ag a gríochníimiid ar chó scór neadar ríis Seachún Carlo O'Connell an báide an taimhile haide tuairt fé a bhfuil gan asca Keenan buailte isteach imman na Carnóige agus é buaite ag Burns agus amach le Heroin agus é feite an land thosaithe ag immers mar land chuúlaíonn sin. Tá go dain agus an dóg séite ní te críochna go fáil nach mór McCurry Darren McCurry na bróga daraga na Lainey daraga an Gansey daraga é kickáit isteach a lábha fór aige agus meag an meag Muineachán béidir meach leanómant acu báid a aimsiúd ó féin agus kickéiric a bheith an ágat bhí cuma anna bhain téirech ar sin agus imróí tíróin tacht isteach agus imróir sínte agus binnen an óg dearnach séite an réiteoir stáilin go ba agus sé sin dain téirech mar nimmer dearnach a chorénos an Cluiche hartansa agus Cluiche leabh go maith cahamérá immert bha bátaí go háirthó Darren McCurry plínte ag deire in chéad le go híomhann ar fad. Bhí an cuma ar an scéal go Cluiche tréála a bhí ann. Ach an scóir déirigansa an Ardbacha tíróin an faointe déag Muineachán héna chuig. Agus slua tacht ar an ngorta inis an gíre green grafana áid leis na himráirí síniú áid agus beag scéal chluigeann sul bhad agus imróirí tíróin mar deirm tas ná siad a díriú ar an bhí an tachann se chuain ach be siad dreasásta tá rud éig an buaitecha chun tús a chur leis an téasúir ach ní dáilm go mbeidh puoin céiliúr ar siúil go Mhacha caithimid súil ar scéal ochmhaithe. Mar bhís rá sa chéad le bhí idir chun cín 8 le 5 agus an tíróin sa tarna le bhíon leasa lebh go maith níor fuoin Imran McCarthy mar intre sa chéad le kick sé isteach a lábha ná mór go ní raibh puoin sa dar le an áiríar ní mó puoin de scéal go nach McCurry bhí sé go maith O'Neill thóbharnach tangeach an Gansey a chuirse ar sin trasnánas bhí O'Neill go maith sa tarna le dar leis tí faointe aimsiú sa tarna agus Kerry capiténig nim sé sin ar chlé agus ar fóréalach dim se thar sin trasnán sin tarna faointe a ggur Shane Carey na héananas McCarthy an 10 verte scoráil na pointí sé seo McCarthy a daimse go tíú faointe in chéad count leis sin dasó agus an son láb sínte ge an áirdach níor fiú faice sin an áiríre agus an son O'Neill dar leis kick séir chur thar sé trasnán dar le Burns cáirt a buí áit a héananig níach go mar chana héamh
agus an son O'Neill le puinte únta lena chitó Harris i Trasnan. Son der Desi Ward, Lúthchleasa, an Cuile, agus bhí Mac Bennett an a húse pitin i roid stach na Bhachtlein, agus Ceannais sé, agus bin an scóir derig sa Cluiche, agus cíimiid bhfuil an slua an son an Lort is iad fnacht leis an corn áardach agus Charlie Vernon Paibhlum. Macanini agus Muineachán cad go megar in of an panchúin a gunning alif. Well, it's still a garker in the furren, agus the buhly Nacro Gimmert and knocked Darren Mulligan, Jack McCarn, Conor McManus, agus Alahid, Hughes, Hannah Kieran and Cennig and Jerry. It's still a game furren different, Gahari has the Tossi and Chalk and Chahugging, agus Vishishin. So you're, Rivently had Nacro she, Bidger Row Warha Fian and Torusha and Octach, Bidger Grosha de Giri and Kenyal and Giri didn't game time a horchig na Buhali Yoga, agus Bidger Garud Mai Hishin Doivach, the Gimmerchan and Furren Chironcha, Stohe Grosha Jacker Doiv and Octach, as Nirushid and on Kenyal, foretold Isle Sicily here, agus be Niroian Kumar. Alarm Cluiche sin, Rihan Cluiche sin, Garúisiid Gulbé Éha Winch. Agus sé seo leach na himre Darren McCurry a bhí se an bh hansteiste sa scéad le an ná Dave Mulgrew trí faointe ó nimmerach an áíir bhuaigh sé gach caid slach fiúin a tháinig isteach chuige bhí sé anna éfachtach ar fad agus mar bhí rá bhí sé bugad a hanamhás má leanann sé mar sin ceartach anna bhlianaige ar fad in Nganzi Heroin agus Charlie Tiroin nuair a hastig watha bhí an cumartha go raibh cúpla gír sa bhreisicha as bhí cúpla glúiseach an iasacha. Bhí agus an far sin go háirithe chuir sé a láb suas an acht bhainne Ganzi a ail den Jack Huggin agus na tlí atá ag teacht acu. Bhí cinneal Tyrone a gimmertir beidir caidan níos airde an acht agus bhí sé sin solir don tlí ar fad. Kieran McGeary. Captain the Foyne, the hero and Kieran McGeary, Fnacht and Cuán Brunta Shoot, Cuán Vicuna, or Bank of Ireland. And McGeary, Vishana Vat, Sahohe, come Lloyd Air, come Ackley Air. Agus, and Chef Fnacht, and with Fnacht Couponon, elevated as in Currenza Arda. It's Lair number to John Docu, le Johnny Davis, Kenyan on Trailer Lee Nua, Atahik Chiron Lena. A far we on trainer le Kuga Olu rugby the couple of blana nu so the far my on na actually already on Cuán Avronaka Kieran McGeary agus cínú go na green grafna go me go chéine sásta me na roiint agus é Cuán áirde agus búla bus tucha de McGeary agus déir sé hénig cúpla focail agus é caint leis agus mar se lá últach mar lá na glob Craibh AIB na glob an dá Cluiche Ceannais na Cumáine dúspáir bimid beo I Páirc a Prócú le huairtrí sé héan na seamróga baile héile bhuaig éh líonn se caite cuirithe chuig go mún bur se luí ina gcuine agus an son cuirithe fin háir in tríú craibh as a chéile champíní an dún agus ola cilchú ina gcuine siú bigí linn TG4 an máireach ag le huairtrí sé héan win goléir an son a héanas Charlie bigí go má agus